Bisibaro moi sak hamya thongoro kalaijak takuk sombo choron deb borma gorisu gyano khum kising misik ja phano juk sak man sak sago phantong sak tongthai harok phali phano sak nainok rogo talangai naijakha bihik Lakshmi Deborma phia hamri manjaya hai hini sawi khnarika sak hamya sombo choroni bihik Lakshmi Deborma mungsa lama korikha haino thongoro khiklai tonina nangjakha theke thesiton thangke thangsiton heni phano phia tabuk paithak lokubus kango nokjagoi kisa sak chubachu rok sanai phano Tewisa nai siwane henai koktuma thumnai rongno ringai chubachu sanjakha sakhamya sombo choroni bihik Lakshmi Deborma jongobona koktuma thumnai rongno phasingti koimung hastere tiprasa maya ganang lokorok phajisang bebak palkhe nung khokja bokhongnai je mansak jong chuba layana mini bini chuba mungo hamoide phaijano phajisangke khoroksa khakhek layawoi jong tiprasa bosong tiprasa do phairai no chuba laijawana chubana mu chungoi tonglai lokorok jongore video screen okhe bank details eba bank account number rijak tongo norok khoksa khongnai chuba laijade boroni kamingkha sotra gulagati bai khopjak gulirai bisi wakhirai kami tam moni bo ukabo 5 bosor ongkha sari hamya angke doctor naimani sugar rok ni hinjago haipon boni ru krobi me tam jan bang khabu koro ge kisemse tongmani baba bagan kisa tongmani phalai nai kha lun bonai nai kha to pura hamni simaliya bisi bosor kakha boje thongrok lai tomane 5 bosor kakha 5 bosor kakha na doctor okle bor jaga phone ka silsor wasa phonka makhunda 2 ba phonka bin saksori bin rogi ke tamo sa doctor boni ne naimani ganke sugar nei honjago sugar nei hempono boni bukur kak sama botong to ba boni ke saimia kota tabodung je kok thumai rongno ring phormani abo haikaba camera bosang honung nangkha tamba nung nangkha ang lukuran thani koyo ani logino te sa hamle jamano nanyan bagi kabo suba so sano lukuran thani lukurangni suba so nang otona tabo khe bono sungphainu pa ka nogo thongrong klaijak aga norong wasung rong ka tamo rang pusa krin bagi doctor kam phung mai apte ja tewa sananya nyamu sungorang pusa krin bagi ni khiglai ma ton kha sujara ko ayang tongsin parang kino ayang jangilaw tongman se ayang nayo malia je tongman phono phalai nai be khangke yang tabu ani babu no phaito ma keta je sakhamya ni login mong kha tamo somosoron de ma busur omar ka khana bin bune omar busurong khana butang to sai malia nung khai bini login intena tamoro khai tamono bo kha ge aging ke raba do kisi misarao bunyaro gari ro salo ung to man ta kun khlai malia kuno kari kha ga hamra na musung ga hamni malia ang se kisi misa bunyaro thango saro kun to man hinke ba kisi misa to man nongko phali nai be kha kun se chana kari kha ke nanya phun nanya musung pun bunai malia ta sarai khona rok to na tongo mang nei bure bo class rok pori to mai masa nanya masa ke wano bo sklo rong srong to mani ekdam sarai agi wong ke to don mosko pori to mani tabong ke to ang pori ri simali ya bong no o rang pusa kare aboni bagi pori agi male bo phaka hampun ke to ka hankan pori to no tabong ke to am pori ri simali ang bono sanai mali ka ang ba ke pori sina ba tabok nini naimung ka lukurok no kisa lukurong khana kisa suba do sanja suba wata so sano asun nini mung khai podalo ki debu no obo bo kami kala mong gulirai chomoni wa khirai mura suba na rok la ke bo suba sudor kura khale peka ke bu khlaya ko ke khaya ko na je ang tongmon ko pa tongmon kise misa tongmon no phalai na kha ko kha to phona hamni malaya gang tabu kise misa na kha bunya asang ta thani suba to na ta lai an hana jengni besai rok an boy kala kheta bisi bosor rong mai bo hage thongra klai to ayang noko tangpurno 5 bosor kakha gayang ta ke 6 rok kakhna 6 bosor gayang tangpurung ke seng thanglayo lasulayo na leyo khon tong na kha Enggak hake tong te na hamri jamano mano mani hamri mala dia enggak ja borong kisi misa
rapa rok kisim tongmani hingke nok thija rok tongmani abo joton paikha hingke sung aing thangai to lasini mala liya bebang sa pai beke ba hingke yang tui phele sibana ngi yang tab orton phele kita yang to ni be ko na lekha sisro rok talangkha kebang ma jagan pot pai thangka gatap ke kunphong kari kha taka salanya nulanya sunsu kosto haing to hiu hingke sungbo sin bai sungbo kosto hingke bonondo sungni tako bo ni busle sari mansi ne ba ke bobo yaktan kamasi chanani ke besarong da nanyai besarong da kisimsa abonai pori renai hingke tap ke besarong no bo pori bu malia rohori bu malia hingke besarong no nai bu malia hingke miya bo daktaro ti ji miya bo khoksa jang haleng ti leng te hingke miya bo khoksa pori male jotono ye hengi miya bo trang malia ke khopung kablai mang ade kya hake solima tong nakya hingke ba abono khairok jabai dokoro kisimsa bono bono soba jabai the besarok jin purpur mate hamka hingke ba na dai ke hingke ba hamaje basa jajana haini na de jakata sungbo nini sini mongka ani hingke sumitra debruma nung sakhai tam klai ngamo bin buat jiklai bin baca tabu lukorong ni ke subas nang tong otana lukurang subaso nayu hingke sungbo bobo je tongmani phalai be je jakha karikha ta ko salani punjon sakarikha hingke ba o kisimisa hake punong jasideng nenge sungbo masa haja jakata lukurang ma ko je jawa abono ke subasa jabadi besarang no kun mate hamri jamano o hamiana kisimisa puno agen hakeda to he femalanya hingke lukurang thani sung subaso nakya je sakhai ma je 5-6 বছর হাকে বা থংরা klai dong mone abo a je 5-6 বছর ke subas rok ku khare ke masukun subaso kri tangi hindi sungbo apro ke subaso sung sanya tangi hindi joto tongman sung nai gira nai joto tongman sung phalchogui nai ta yok sugyang sung tabu lokorong thani masa haro jao apro ke je tongmani nakya sung masan pun sahaya ko masakun tu coba phayo ta ge tabung no sugyang masa haro jaka